Gonzalo. Ven, con eu, con eu. No. No. Non pasa nada, traigo. Este non oi, que ten o chorizo na orella. Ten un tapón na orella, ten un tapón. Non é nada, non é nada, non é nada. Este é vida, é vida. Non había fotos máis grandes. Salud. Home, non habrá. Non sei que. Xa hai, mira. Outra. Xa está, xa está. Xa. Ahora ven a guarnición. A guarnición, pa guarnila, pa guarnila. Por favor, fotógrafo. Paso ao fotógrafo. O con pango, ven ahora. Ai, no. Ai, que pinta ten o No, touciño. oiche, o botón está deste lado, eh. Cago en Dios, cabróns. Enteiro. Bueno, aviso. O botelo non vale servicio un trozo a un. Animalada, eh. No, no, que cortaré, cortaré. Está todo fillado de aquí. Cortaré. Orella, orella nada, óvolo. Que algún vai coller sempre vai intentar cepillar. Orella bo, orella bo. Todo, eu é como la verdura. Isto é moito, eh. Eu la verdura. Se venen dous máis que ten que ser outra bandexa. No, yo la verdurina. Pois, para. Chegas a Vamos a ver o que Material, material. A ver, chaval de todo. Material, cuidado, eh. Non sei, pero é moi Vamos a ver, eu xa dixe que non é tanto, coincide un chorizo pa cada un, unha orella, Sácache unha unha costela. Cabeza, bacón. Eu xa comín cocido todo. Viva el espectáculo, eh. Me cago na madre que me pariu. Mira, esto sí que es música. A ver se Espera, espera, espera. Que eu xa que non estou para estas Oye, hasme dicir onde fuche polas fontes. Cos platiños. Virgen Santísima. Oh, moi ben. Ferramenta pa cortar, pa Ferramenta pa cortar, sobre todo ferramenta. Sobre todo boa ferramenta. Podíamos levar un solín. Sí, señor, sempre como te gusta. Vamos a pouco, vamos a pouco. El sabe o que fai. A verdade é que O cocido é un bingo. O que sei. Sí. Oi, Rafa, É verdade, a chaira, eh? É verdad que non foi tamén de Todo. É un profesional, un auténtico profesional. Polo blanco, no. No, déjalo, que lo como Tuve un restaurante que había levado unha máis Ruína. Unha máis pa que se Pequeña, eh. Ves que mira, está lola. Esta, pequeña. Me gusta el blanco, me gusta el blanco. Blanco, blanco. Va a matar y me dá pena. Tiene blanco, tiene blanco. Bueno, cala tú, Tú, que tú Eu paso de costilla. Mire, tócache un cacho nada máis. tú non pague Pequeniño pa probar. Pequeniño pa probar. Pequeniño pa probar. Bueno, bolo. Partireicho, no. Entero, home. Entero, entero, joder. No, hai traballado. A ver, banana. Pois eche boa forma de morrer. Sí. Eu penso que sí. É que como vas morrer comendo? Como botar nun basquete. Costilla, costilla aquí. Cando me deu un infarto a mí estaba comendo un cocido. Cala, Joselito, Joselito. Oye, se venen e preguntan que lle pasa, primeiro comemos o cocido e despois Porque tamén estaba comendo un cocido. Bueno, chorizo. Na casa de entero. Estaba comendo un cocido. Unha puta, eso se fai. Pato este ossos. Gracias, Marco. Un entero. Uno entero. Sí. Bueno, pa paella, un entero. Lo que se come se Yo no cría. quiero. Más todavía, O blanco. Tiene blanco el chorizo. Javier Santiago. Sabe? É un charo. É un a ver, É un venezolano. Pequeña, eh, de las más pequeñas. Ah, sí. Va, muy bien, yo ya estoy. Ah, yo lo botón. Había outro botón. A ver, verdura. A ver, Que quere verdura? Garabanzo. Máis verdura. Botos garabanzos. Garabanzos. Algo pequeno. Garabanzos. Botos garabanzos, home. Pero corta moi ben. A ver. Garbanzo. A ver, botelo por romano. Bota, máis, máis. Ai. No, no, máis no, máis no. Despois repite. Vamos pa Ponte de Veña, Espiñeira. a ver, garbanzo. Xa que estás aí, bota aquí. Garbanzos. Non penses como te irmão. Eu se me sintira libre sería da vosa pandilla. Ah! Pois non sei. Veña. Vamos, só hai que facer o que veñas ti. Alfons. Afasta, afasta, Alfons. Garbanzos, nada. Cebolada. Que aí xa. Pero Un pouco de forza, como de Xeraika. Levantando as manos todos. Arriba, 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 arriba. Todos, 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 todos. Arriba, arriba. Cogiendo la cintura y esto lo quiero ver yo. Un movimiento sexy. Galicia.